Nama berita semua madi Panggau Libau TV. Subscriber Panggau Libau TV. Bagi kita ke udah meli baju, ngorder baju Panggau Libau TV, terima kasih. Bagi kita ke udah mayar, terima kasih. Ngagai kita ke bedau meli nganti ujung bulan tu terima, anang enda ingat dah terima WhatsApp ngagai number ke udah disediaka Bujang Pegari ira nya au. Emm ditu. Tan Sri Tuan Raja bekunsi enggau kitai siti cherita ke dikarang madik kitai Patricia Ita ke diberi iya nama Endu Kunti. Au. Ba menua Ulu Ai Nanga Resam bisi sida sekaban tu tadi bagas amai begiga ke utai kelauk sebelah babas kin. Kitai mega nemu bujang rumah panjai tu ai. Emm nadai ngira kampung puang, nadai ngira bukit, sigi tujah magang alai begiga ke lauk pemakai. Ai nama deh ngira, ulu ili abis magang enu sida iya berikan. Nyadi lemai nya sida iya sebuat mutus jaku deka bebai nujah siti kampung dikumbai Kampung Munan. Kampung nya umbas iya nya. Uma seh penyauh ari rumah panjai sida iya, ari nanga resam nya kin. Ooh nama udah semua pengawa kai udah semua utai ka dibai nya tembu magang disimpan, tembu magang ditaruh sida iya udah nya tadi sida perlu mupuk. Nyadi nama sida sekaban tu tadi siku udah Makli, Jali, Libang enggau Dundang. Benung sida ke ngerembang kampung puang nya dia sida iya empat sekaban ninga munyi burung beragai bemunyi. Apu pia ku tudah keliwai ngapung. Udah nya sama nadai munyi terus ke singkang kaki. Udah nya dinga baru ga burung bubut nyup timbal-timbal mua kiba enggau mua kanan sida iya empat lebuh ke bejalai tadi. Ooh. Enti pia, umbas meh kitai bejalai. Enta ditu nu kitai belangkau. Nu kitai beteduh nu kitai bemalam laban hari tu nyu lemai selemai. Pia ko keliwai jaku sida iya tiga. Sida iya pan lalu nadai mayuh jaku. Au lalu tebing kin ai kin agi ngulih ke semak ai. Datai din tadi sida iya pan lalu niri ke langkau laban ke bisi mai kimis dau ai. Emm nyadi dua iku ngaga langkau dua iku lalu ngambi kayu ngidup ke api. Enda berasai hari penyu udah malam sida iya makai, makai betunga enggau ti diri sambil ke berandau. Dia benung sida iya makai sida iya lalu. Tekenyit wai lalu ngetu nyuap asi ne tadi. Sida iya tak bisi ninga munyi rangkang kayu ke sebelah nya munyi ke patah ke dindik orang. Alit ati sida iya sebuat wai sama bela beperening pangan diri. Kemuas nya tadi dia sida iya muas ke gining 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 tak tekenyit meda siku apai tuai orang mansa sida iya. Nyadi tuju pejalai petuai nya ari ili kulu kin. Tang mansa nadai nanya peda mansa pejalai dalam kampung puang nadai bebai ke picit apan nama semua. Au sekali ngerimbas. Udah nya tadi benung apai tuai nya ke mansa selepak kayu ke besai dua iti berimbai-rimbai betimpai apai tuai nya pan lalu lesap wai. Sida iya nyeregu bulu pegu nama deh ngira. Makai udah makai makai ne tadi sida iya pan lalu tama ke langkau kia. Ku jaku nya tadi ka belelak dulu betunga ngenunga ungun api gaga sida iya nya. Tang nyu meda utai baka nya nyadi ka penda dalam langkau nya meh sida iya ke berandau. Ungun api au tugung ke dundang mau agi weh. Beri iya mau agi. Udah nya tadi sida iya nyeregu nyeregu bulu pegu ai. Pansut ka dundang tu tadi pansut ari langkau nya lalu nunu selukai. Udah nya tinduk kitai. Pagi pagila tumu kitai tu bejalai nyidi bekau babi dalam kampung puang kita pansa kita tadi nya. Pia ku dundang wai. Meda dundang nya ngidup selukai. Sida iya tiga nadai memunyi. Nyadi selukai nya engkah iya ba luar din pangai ke ba atas kayu. Malam nya sida iya sebuat ninduk kediri. Tang te baru meh lebuh ka mejam ke mata dia deki mih selangkau. Au langkau alai sida iya ke tinduk malam nya wai. Nyu baka ke tegusak orang ah. Au meda nya baka nya tadi sida sebuat lalu suga angkat baru. Pansut ari langkau ngiga engka taki nya tadi ke ngusak langkau sida iya nya. Rigau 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 au malik kiba malik kanan kulu kili nadai ga meda orang. Neh sapa nya tadi deh ku Keli. Sida bela ngilik kepala tengau kiba tengau kanan laban ke bela sama bisi mai picit. Muas ke rigau-rigau ne tadi gining-gining dia deh keli. Tak asai ke bisi meda orang. Tang mua orang nya nadai ayan laban nyubap dibalut buk iya balat amai bauh ke diwai ngelindung mua iya. Emm ngungun api ke nyu semuti ka idup tadi nyuka padam tadi pan lalu berumban diberi sida iya mayuh agi ranggang. Ngica ke mau mau agi. Au selukai tadi ngedui ti tungkun dundang. Udah nya tadi keli pan lalu madah eh anang ibuh ke utai nya. Aram tama kelangkau kin kitai tinduk hari tu nyudah jauh amai malam. Ku keli nyadi keli tu tuai sida iya empat. Sida iya tiga nya kira ke biak garia meh nya. Tinduk laban ke pegila ke bisi pengawa deka bai. Udah ke gali ngediri ne tadi bejam ke mata. Kenya ga nya tah baru ka ngelelap ke mata tudah sida nya tadi dia sida iya tak ninga mua ari sepiak langkau tunga agi ili wai nekus. Udah nya tadi alu bisi munyi orang ketawa ketawa didinga sida iya. Makin lama makin jauh agi munyi ketawa nya. Nadai entu nyengenda amai wai au munyi ketawa ne tadi baka ke bai angin seranyat aja lubah munyi nya wai. Kepuas nya tadi sida pan lalu ngelelap ke mata. Emm pandak kitai jerita ari penyau pagi. Kerebak tawas, bala burung rami richah ngerak sida iya empat ngichak ke dani. Sida iya empat pan baka selama laban munyi ku aku tadi sida iya empat tu nang sigi orang puh pejalai kampung puang. Tembu nyedia kediri penama semua au ngun api pen lalu padam sida iya empat pan lalu bejalai. Pengudah ngintu diri pagi nya, bedau tentu jauh ngejang ari palan sida ke malam nya pula tu bekau jani ke diwai ooh bekau babi ke diwai. Iya magang-magang bisi tunga ke ulu, bisi tunga kili, bisi tunga kai kin, bisi mega tunga ke bukit kin. Dia meh jali ne tadi meda anak jani dua iku benung tunda udi. Au makai anak buah sebelah nya. Sida iya empat pan lalu ngenduk ka diri belalai ba bandir kayu nengkila ke ni indai babi ne tadi. Enda mukai mukai au jali pan tepeda ke indai babi besai ke deh wai. Sema ku jaku besai mimit ari tunggis kitai nya. Benung nunga sida iya sebuat au bepakai ke buah utai nya dia. Peda enda lama udah nya senapang jali pan lalu meletup. Meletup senapang jali tangkan ke senapan dundang meletup ga mua ari belakang. Laban laki babi ne tadi entudi sida iya. Peka nya ke nya tadi ke dewai. Peda lalu rebah babi dua iku. Nama agi deh gaga mati sida iya sebuat ne tadi laban bulih babi ke dua iku timbak sida iya. Emm chukup tu asai ka aku. Dua iku tu eh dua iku babi tu. Umbas iya tu dema kitai pulai. Sida ke bukai nya kapa ne idup ila kitai kitu baru napat ke nya. Ku Keli ngatur pengawa sida iya. Ndai enti chukup ke diumbas ke udah meh nya. Tang enti agi enda chukup agi bisi nya peda aku bala babi nya din. Ku Dundang, enda chukup tu deh. Pekila kitai pulai bala. Ngema piak tubuh babi nya bisi ke iku tu ti dibelah kitai lagi nyadi empat iya chukup meh nya dibai kitai. Enda ketu aja. Kami duai nanggung babi tu duai adi nanggung babi nya bai kai kin. Bin kitai ngintu iya. Muai darah nya muai uras ke lekat ba tubuh iya nya. Ku Keli ngatur seraya. Nama laban ke sigi tanak rumah panjai nadai beleman keduai kebat tanchang kaki ngena randau asur kayu tangkun bai kai kin din lalu ngintu iya. Udah tembu ngintu babi sida iya empat lalu ngemandi kediri au laban ke nyu peluh balut darah babi ne tadi. Udah mandi legi baru kitai pulai ke langkau. Ko Keli, benung sida iya mandi, dia sida iya tak bisi. Ninga munyi nyawa orang indu berandau benung nurun kai mua ari ulu sida iya. Laban ari ulu nyin tanjung, tanjung nya tadi au lalu ngagi nyadi tanjung nya tadi lalu nguing ngagi kiba nya meh sida enda meda utai ke dulu din. Udah nya tadi babi nya. Lalu tanggung si raya. Sida pan lalu belalai sebelah babas nya dia au ngiga kayu ke alai belalai meh nya tadi kayu ke besai besai. Bedau lama udah nya sida iya bisi meda indu lima iku nurun mandi kia. Bebai ke genuk bajik ke diwai bala indu lima iku nya. Libang meda indu lima iku nya bajik amai. Buk bauh tubuh burak. Au bajik nadai anu mantah. Enda pepesap mata sida iya. Au libang jali keli tadi nadai pepesap mata. Dia keli tadi pan lalu nempap au nauih berang jali libang enggau dundang. Ii kita tiga nya anang alah laban penguji. Ni nya ka indu mensia indu antu nya. Nadai bala indu dara ti bisi lah ngepung puang tu. Ko keli wai. Keli laban tuai sigi nemu wai. Ketu aja. Nganti sida lima nyudah pulai mandi lagi baru kitai empat mupuk mulai kediri ke langkau kin. Ngan nyadi kitai tu mulai kediri ngagai sida iya meda. Cuma kitai mati lagi ti sida nya antu. Ko keli wai nelai sida nya dia. Nama sida iya empat au ngan nyadi pulai ba lindu ne tadi baru nurun mandi. Dia meh sida iya empat ke diwai nengkila ke lima iku indu dara nya mandi. Nyi tang taja pia bulu peregu sigi udah nyeregu enda nyamai asai. Sida iya empat nangi ke indu antu nya lagi au lima iku nya nemu sida iya. Belalai ba sebelah babas nya tentu sida iya mati. Enti indu antu nya keti nemu nya meda sida iya baka nya ke nya. Nyadi indu lima iku nya tadi sigi nemu bisi orang datai ba menua sida iya dia. Laban menua sida iya nya jarang amai tujah mensia. Nya alai enti bisi mensia tama tauka rembus ba menua sida iya dia. Bau tubuh sida mensia nya sigi mansik amai ba idung sida iya wai. Iya ga ngelama tu enti orang mansa nya nadai kala bemalam nadai kala ngetu tang sida iya bemalam utai tunu tadi ni nyemalah ali sebelah babas nya ke nya ke nya. Enti nasib manah nadai kena kachau sida iya nadai sida iya nak ngayan kediri tang enti bisi nasib jai. Sida iya lima ngayan kediri. Nyadi ingat kita keterubah pun cherita tu tadi sida iya limpat tu tadi keterubah tama ke babas nya bisi ninga bunyi burung nya ngayu ke utai nya tadi tu ai. Dia dendu entigan lalu ngangau nama gaga kita dia jang ku endu entigan wai. Uji mandi kitu ka kita empat nya. Mansik amai ba tubuh kita nya, ku Endu Entigan. Ninga orang indu ngangau ari ai tekenyit tudah Libang, Dundang, Jali enggau Keli tu ninga orang indu nyapa sida iya. Udah nya tadi sida iya empat nadai daya agi laban sida iya udah temu orang. Ka penda sida iya penelu ngayan kediri ari tebing babas enti tadi ke sungai kia. Nama pengawa kita belalai deh jang? Ku Endu Entigan ga nanya baru. Nadai ibu, kami empat sebuat tu mina tekenyit tadi meda kita nya tebisi nurun ke ai mua ari ulu kami nya meh kami tu belalai. Nangi ke kita nya lagi ngumbai kami tu munsuh. Ko Keli nyaut wai. Tiga iku nya tadi nadai memunyi. Au. Au pia. Enda meh kami tu ngumbai kita munsuh enti kita nya madah kediri ukai munsuh. Nyadi aku tu indai si rakyat tu. Nyadi empat iku tu anak dara aku. Siku tu enu Nanta, au tu enu Likan, tu enu Sina. Nyadi ke bunsu tu enu Sena. Konon Tigan nya wai madah ke sida empat. Nyadi indu ke nama Tigan tadi indai sida iya empat nya. Enggai enda madah kita empat nyangka pegila lusa kita bisi betemu bansa enggau sida iya. Nemu kita ni bagi nama sida iya. Ku indai iya wai. Sida iya empat bala ngauk ka aja lalu nuchum kediri. Ati keli bangat enda nyamai. Iya yen tadi nyu majak lain asai. Emm mandi meh kita ibu. Kami tu tadi udah nemu pengawa udah bela ku utai jani tu tadi udah mega mandi. Nyadi. Ti pia kami tu ka mupuk kediri bu. Ka mulai ke rumah kin nangi ke hari tu enggai ke nyu lemai selemai. Pia ko Keli bejaku madah ngagai indai sida iya. Indai sida iya tadi pan nadai mega nagang nadai mega jaku mayuh mina ngauk ke aja mina madah bejimat bejalai. Pia ko indai iya wai. Sida iya tempat pan lalu mupuk. Nyadi sida iya empat nya ukai pulai ke langkau kin nya. Ukai pulai endur alai sida bemalam tadi. Sida iya lalu pulai ke rumah panjai kin sekali. Laban lebuh maya ke pagi tadi sida iya ke mupuk berangkat begiga ke babi nya wai, utai sigi da bai magang-magang nadai ninggal ke utai agi. Ke nya ke nya tadi. Seraya ke dirantau jalai, sida iya empat nadai ngeretik siku. Au, ati sida iya empat alit amai-amai. Berunding ka ari ni ke penatai. Sida indu nya tadi tumbuh tengenyit mandi ari ulu sida iya. Nya utai ke mai sida iya ke berunding ke nya wai nyu gelesi gelesi ke tubuh sida iya lebuh ke berunding ke utai nya. Muas nya tadi sida ke bejalai tepansa ke endur sida bemalam laban sida kili tu wai pulai ke ulu kin mansa endur sida bemalam tadi dia meh sida iya tekenyit meda endur sida malam nya au. Malik jali tu tadi laban nangi ke bisi perengka sida iya kena ingat dibai. Dia sida iya meda endur bemalam nya tak beresi amai weh. Endur sida nungkun ke api demalam manah amai nadai agi abus mina tinggal kerangkang kayu bedau tunu aja. Utai nya dia nyu malai manah baka ke ditusun orang ke manah manah. Meda baka nya agi. Jampat agi ga kaki singkang sida iya empat mulai kediri meda utai bangat nyelai ke nya. Aaa bejalai empa bejalai nadai ngira utai agi sida pan lalu rembus bependai sida iya derumah din. Baru sida iya nyamai asai ati baru sida iya ngasai diri empu idup. Eii enda ulih. Lain amai menua nya kin tadi. Ku Dundang, au seria sida ke mandi pendai dia udah nya mulai kediri ke atas kin. Jali tu tadi nyaut udah tu badu kitai empat sebuat giga ke jelu ke iya. Engka ke sekali tu nasib kitai bisi manah. Dudi hari ila ukai kitai nemu. Betemu baru kitai ke nya cuma langgu ukai kitai tu tingkil dami sida iya. Ku Keli, Libang perlu bejaku. Enti langgu ugai kitai sebuat dambi seraya nadai penyadi nyadi meh kitai tu purih ga lalu bedau bisi bebini lalu bedau nama guna idup ku Libang wai. Au sida tiga nya tuchum kediri ninga ti ku Libang nya tadi. Udah nya sida empat pan lalu mulai kediri ke Taskin. Malam nya pengudah ke makai bela sama pan sukru ai. Au duduk betunga beruai keli dia sambil ngisap daun ruku. Berandau baka ngelama tu randau ruai meh nya tadi tu ai bisi mega bala aya bala ibu nyerak sida iya dia. Au tang lebuh maya orang ke betunga sida iya beruai dia sida iya nadai nusi nama ke utai ke nyadi. Bela sama ngelalai ke nya nangi ke sida iya serumah nyu takut pejalai dalam kampung puang enti ninga cherita ke nyadi ba sida iya. Kenya ke nya tadi laban sebedau sida niki ke rumah maya mandi dai lemai tadi sida iya empat sida iya tiga udah dipekat keli dulu wai anang nusi ke utai nya. Nangi kitai serumah enu takut bejalai ke empu puang kin begiga ke jelu. Nama daya kitai narai pemakai. Ko Keli wai. Oh nadai meh orang serumah nya nemu nama ke utai ke nyadi ngagai sida iya. Diatu kitai ngelengka ke sida iya tiga iku, kitai mulai ke ngagai unggal kitai jali ke benung gali ba sadau din kalih ke kiba enggai nyadi kalih ke kanan enggai nyadi. Mata nya pejam ke enggai tinduk, pejam ke enggai tinduk mata jali tadi laban nama wai laban iya seruran. Bayam pemanah ayas mua indu ke dipeda iya. Siang hari tadi endu sena anak indai entigan nya tadi. Au kasak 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 muas nya iya lelap. Lebuh iya ke lelap tadi dia jali asai ke terengkah ba menua kampung puang endur sida sebuat ngasu kemari. Tang maya nya jali ba dalam mimpi benung mandi ba ai sungai ke endur sida iya meda. Au bala sida anak tigan nya mandi wai. Benung mandi ne tadi jali nyepuh kepala iya empu dalam ai kin ka masu buk iya. Angkat jali ari ke nyelam tadi ke nyepuh buk iya dia nya iya tan meda senda eh. Duduk ba batu enda jauh ari jali ke mandi nya ba tebing sungai nya. Aaa tekenyit tudah jali nya meda senda dia tadi wai. Jali kitu dulu deh anang takut. Aku tu enda ke munuh ngachau deh. Aku tu semina ke berandau ngan deh kenu senawai. Ninga pia tadi jali penelu mansang belubah lubah-lubah dah nya tadi iya lalu nuduk kediri ga sepiak batu endur endu sena ke duduk ne tadi. Kemari pengudah aku ke meda kita lebuh kita empat ke ngasu aku nyau belabuh ati aku rindu sereta sayau ke deh jali. Ari pun keterubah kita tama ngagai menua kami kitu, aku lalu nitihka bala kita. Nya meh jani ke ulih kita nya mega sigi diberi aku ke kita nya. Pia mega maya kita ngasaika langkau arau kita digusak orang, aku mempu pengawa njali laban aku ka ngasuh dipansut ke batang bendar iya. Tang meh kita enda ari nyu bela pansut magang-magang baka ni aku teka ngerandau kita. Nadai ati aku deka ngeregau, ngachau, nganu kita. Tang ati aku tu sigi enda nemu. Nyu rindu meh ati aku tu sayau ke di meda di nya bujang manah amai gamal. Nya memai aku tu tadi ngereja pengawa nundi kita ngicha ke ulih ke pejaku berandau ngan di. Tang enda ga nyadi. Lebuh maya mandi kemari enda aku berani bejaku laban indai bisi ga dia. Aku mega udah madah ngagai bala madi aku ke tiga iku udah mega berandau enggau indai aku kemari. Aku deka jadi ngundi sereta nitih ke di pulai ngagai menua mensia. Pia ku anu senawai. Jali nadai memunyi laban dalam ati iya, iya mega sama baka ati sena. Tang meh baka ni tua ulih jadi deh. Pia ku Jali nanya senang. Aku tu enda nemu di tu sapa. Ari ni penatai di pia ku Jali nanya enu senang. Emm au meh enti di udah nanya ku munyi nya Jali. Aku tu anak bunsu telanjing ke ngibun kampung puang endur kita ke ngiga jelu kemari. Kampung nya. Endang sigi bisi takat antara iya. Pama udah ngelebih takat antara kami enggau kampung Spenyin nadai agi pia mega sepiak kitu nadai agi. Ba kampung tu endang sigi kami semadi ngibun iya. Nya meh tadi orang tadi nadai ka bemalam ba kampung kami ditu selalu pulai hari laban bala madi aku nya ke tatau puh nundi orang. Seninjik bendar kita empat tadi berani amai. Malam ba kampung kami tu nya mah kami tu ngayan kediri. Nyadi jali aku udah mutus ati. Indai aku setuju bala madik aku pan gaga ati. Pegila aku minta di nurun kili ai laban aku nganti di ba ai din dani di jali mina mimpi ti aja tu ingat ke di pegila ngambi aku. Aku nganti di pia ku anu sena ke duduk ba batu tadi sambil bejaku enggau jali. Enda lama udah nya, endu sena penelu ayas nadai dipeda jali agi. Aa nama jali perlu dani angkat nuduk kediri iya nya peluh tusur ke diwai. Meda nya pia tadi iya lalu pun nungkun insap mansut ari kibung iya. Udah nungkun insap bekenang ke mimpi iya tadi manah amai. Bisi ngasuh gelesi tubuh, bisi mega ngasuh tuchum. Hari maya nya bedau tawas enti pulai enti dikalih kitai ngagi jam kitai kemaya hari diatu kira ke baru pukul 4 pia meh. Meda nya pia tadi jali perlu ngali kediri lalu ninduk. Maya iya ke tedani angkat tadi tuai nemu kita. Dia maya tadi lebuh maya ngirup uhh keti nya uhh nginsap tu ruku nya tadi. Dia ita ngasai ke bilik pangking wai tinduk nya wai. Malai ali ke di wai bau rengut ba bilik peninduk iya nya. Bau bungai disium iya, iya sigi nemu engka andu sena amai bisi ngabas iya kiya ku ati iya. Nyi nyeregu ne enda bulu pegu wai meda utai baka nya. Iya ke dalam mimpi iya bajik tu sena nya peda iya wai. Peda enda lama udah nya tudah. Mati kayau libang nya tadi au tumu pagi datai ke bilik kia ngiga jali. Iya pan lalu ngangau ke jali ari mua pintu. Meda bisi orang ngangau indai libang pan lalu beguai ari dapur ne tadi muka pintu bilik besai. Apu dum tumu amai ke ti nama main pejalai dum ku indai iya. Ii nadai bu ni jali deh udah dani iya ku libang. Dia meh jali di nya sadau deh bedau dani alai kin di ngerak iya. Ku indai jali, indai jali pan lalu mulai kediri ke dapur kin au nandu pengawa ke digaga iya tadi. Udah nya Libang pun niki ke sadau kin. Apu bedau dani ne matik kayau tu tadi, ku Libang. Iya pan lalu kati meh nya negu kaki jali ngerak jali nya. Nyepi kaki bisi tegu orang jali pan lalu. Tekenyit Dani. Nama pengawa tumu amai ngerak aku Libang, ku Jali wai duduk sambil ngusuk ngusuk mata iya lalu pansut ari kibung nya. Nadai tai ketumu peda deh ari udah tawas nyadin. Di nya ke bedau Dani, ku Libang. Enda ka nanya deh nama kitai tu bisi pejalai bukai da bai deh lagi bisi mindah baru kitai. Kampung kin, ku Libang. Emm. Nadai ah. Belelak lu meh kitai sehari tu. Banzi kitai kemari bendar amai. Enti pila lusa udah lantang mimit asai tubuh kitai baru kitai mupuk bejalai baru, ku Jali. Au. Angkat lalu nurun ke baruh kin duai betunda udi. Enti pia. Manah meh nya. Ambi aku nulung indai enggau apai aku mantu seduai iya bekebun din, ku Libang, ku Libang wai. Jali tadi ngauk ka aja. Udah nya tadi, Libang pan lalu pulai, Jali pan lalu nyau ke dapur kin. Datai dapur duduk ka ngirup kopi, indai nanya, Neh, ni dum Libang tadi deh Duat? Nama anak da bai deh ngirup kopi? Ku indai iya, Yi nadai lama iya nya tadi, nanya ke bisi pejalai ke enda. Ku madah nadai bejalai, nya meh iya tadi lalu nitih ke indai enggau apai aku mai kin, ku Jali wai. Udah tembu ngirup pagi. Makai semua au jali penalu nyikap diri nyedia diri au bebai ke duku betangkin ke duku bebai ke raga bebai ke jala. Apai indai aku tu ka kili ke enda lama ngiga ikan ngiga lauk meh nya. Ku jali madah ke seduai iya. Seduai apai ngindai nadai meh jaku ngauk ka aja. Au meh wan belubah ke legi ku apai ngindai iya wai. Jali perlu nurun bejalai begadai gadai belubah lubah kili kin. Pemuas ke bejalai tadi mansa paku patah ga paku au mansa kemiding patah ga kemiding pia mega tubu. Peda nyuh muas ke bejalai ne tadi kili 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 kin au dia iya meda betebing sungai mua ari tanjung ili nyin bisi siti batu. Ba batu nya bisi siku indu duduk. Iya tadi sigi belaba ka nya endu sena. Pu amat mimpi ku nya malam tadi. Enda bula enda nundi aku mimpi aku nya amat nyata. Ku Jali datai yakin iya pan lalu meda mua indu nya amai. Amai enu sena deh peda iya wai. Apu lama deh nganti tadi wai. Ku Jali wai. Emm aku tu sigi nadai nganti ditu tang pama deh udah datai ditu aku lalu ngayan kediri. Ku enu sena wai. Au bayak meh nya. Enti nya baka nya, nengi ke di nyau lama nganti aku. Kati ke runding tua da malam, nyanggup di mai aku pulai. Nyanggup dik, nyanggup dik jadi enggau aku? Ko Sana nanya Jali. Nai, pema aku tu udah datai ditu. Nyanggup meh nya wai. Enti aku enda nyanggup nadai ka aku datai kitu. Tu ka aku tubuh murus ngamat ka jaku semaya janji tu udah dipadu dalam mimpi. Ku Jali wai. Ninga nyepik tadi gaga mai ga ati indu sena wai laki dikerindu ke deka ke iya. Nyetuju nyanggup jadi enggau iya. Oh enti pia ne enggai tuah. Aku deka nibar ke jala ku tu ku lubok kia ngagai ikan ambi bisi ke lauk kitai seri indai malam legi. Ku Jali wai. Endu sena tadi nadai meh jaku. Au meh tibar dulu meh. Nibuh mayuh sekali nibar rumah semenyet legi ku endu sena. Uji di nibar kia ku lubok siti nya. Ku endu sena wai sambil nunjuk ke endur dasuh iya. Jali ne tadi nadai mih bantah. Mina iya ka nyelai mimit nama kebuah mesti dia ku ati iya. Tang iya tadi nadai mih bantah. Muka iya jala lalu kerembai ka jala lalu tibar ka kelubok iya. Sepi iya jala iya wai. Tak nadai ngentun. Tak nadai ngkebut uhh. Nama nadai ngentun jala tu. Kada ke bisi ikan ba ai tu. Ku Jali mut mut kediri. Endo senda mina tuchum aja. Ii angkat kadi dulu men nya legi di meda nama ti ke dia. Ku endo senda wai bejaku bediri ba belakang iya. Au meh nya tu pegai di ku Jali sambil muka raga iya nyurung agi endo senda tadi. Tarit iya jala nya sekali iya meda wai mayuh ukai bula bula mayuh ikan nya. Semilang bisi, tuman bisi. Au banta bisi, baung bisi, bawan mega bisi, keli mega bisi. Ba dalam jala nya nadai te ke nadai. Tudah mati kayau endang sepit iya mega agi bepanggai ba rantai jala ne tadi. Idup deh. Au enggai menda enggau. Biar tekuyung ke deh wai bisi mekena raup meda nyebit tadi gaga meh ati jali ke deh wai. Iya enda memunyi laban iya tadi bisi ngasai utai ke penyelai bisi mega ngasai ke utai ke nadai nama nama. Tang iya sigi nemu nya sigi ulah bini iya kenang sigi orang tau ajih. Nama utai nya tadi bala ikan tadi tepu raga nyu penuh. Au iya nya lalu ngema raga duai bini iya lalu pen betunda udi mulai kediri. Bini asuh dulu. Ngai kena nemu jalai. Datai di rumah, bedau niki ke rumah, mandi dulu. Udah nya tadi, baru seduai ka niki ke rumah. Nyadi ba pendai ne tadi, endo senang nanya, Keni ke indai enggau apai deh lagi jali? Kada seduai deka nerima aku. Anang agi seduai nadai kala meda aku. Pia ko endo senang wai. Ii utai nya deh nibuh irau. Anang nangi, awak ka aku bejaku enggau seduai iya. Tang jangka aku nadai ga seduai kala mantah enti indu dipilih aku nyadi ke bini. Ku Jali wai. Emm anang irau deh sayau. Lagi aku nerang ke seduai iya. Agi pandi diatu nyudah nyadi mensia tiru agi pandi diatu nyudah nyadi mensia chulin. Mensia amai nyata baka kami tu. Nadai sida bala bakih aku kemari nya ke meda di ngelala di agi deh. Pia ku Jali madah ngenu sena dia enu sena. Lalu nyeremin mua diri ba ai sungai dia laban ke ai nya chiru duai. Nya iya meda mua iya empu manah amai. Nyadi ketu iya bala peninga enti indu telanjing tauka indu antu tu sida iya. Enda ulih meda senayau tauka mua sida iya empu ba dalam ai baka kitai ke meda cheremin enda ulih. Tang enti sida iya udah malik diri nyadi anak mensia enti sida iya ulih tepeda ke mua sida iya empu reti nya tadi sida iya udah malik diri nyadi anak mensia amai amai. Nya ke cherita ke bendar iya amai amai ari suba nyentuk ke diatu. Engka kita enda kala ninga nya. Tuchum meh tudah endu sena tadi au meda mua iya manah amai enti bebali nyadi mensia. Iya ingat ke pesan indai iya. Pesan indai iya lain baka tu meh pesan indai iya. Nadai salah dijadi enggau anak mensia anu ti deka ke laki nya. Ti damai mutus ati aku indai ti enggai nyadi nagang ti kita nyeka belaki. Tang belaki ne tadi belaki enggau kitai sama kitai empu ba dalam kampung kampuang tu tau kampung sipek nyin tauka menua kampung puang sipek tu. Nadai ngawa. Kitai sama kitai, bansa kitai. Kitai ga antu, kitai ga telanjing nadai ngawa. Tang ngedi tu nyelai nyuka jadi enggau anak mensia. Dia ke ngawa iya anu. Ngan nyadi enda ngawa nya tadi laban indi nya tadi ukai mensia, ku indai iya. Ulih deh jadi enggau iya. Tang bisi siti utai enda tau digaga di ti dijadi enggau iya. Indi enda tau sekali-kali di beranak anu. Au, anang sekali-kali ti betubuh bisi ngadaka anak mensia. Nama kebuah aku madah munyi nya? Enti di ngadaka anak mensia, bangat ngai nyadi. Enda nemu aku madah ke dei. Purih di sigi nadai purih bukai, sigi purih kitai tu. Di deka diambi bala madi di pulai baru. Anak di tinggal enggau laki di lalu nyadi mensia. Kati ke di setuju? Endang sigi ari kelia lia atur kitai enti sapa sapa ukai semina kita kita menyanak. Bala kami ke bukai bala ibu bala bakih bakih aku ke bukai baka nya magang magang. Enti sida iya mutus ati jadi enggau anak Iban anak mensia nya meh natau beranak. Beranak sekali pengudah anak pansut. Kitai sigi bebali nyadi indu antu baru, ku indai iya ngajar sereta mensa eh mesan ngagi enu senang. Madi tiga iku nadai memunyi nadai engkeretik. Taja pia indu senang tu tadi mutus ati iya mai deka jadi enggau Jali. Au nya meh nya tadi. Tang iya enda madahka Jali nama penti pemali iya jadi enggau Jali. Nama datai di rumah Jali pen lalu mai bini iya. Tama ke bilik. Orang ke deruai nyu begau meda jali tu datai ari pendai mai indu. Indai enggau apai tadi tekenyit au nyadi apai tadi duduk ba mua pintu ujung bilik laban ngulihka ribut laban ke angat nyukat tengah hari duai pukul 11 baka nya. Indai tadi benung kiruh panduk ke utai nyedia ke utai pemakai. Indai apai. Tu aku udah datai, aku mega bisi mai siku indu anak temuai. Maya aku begiga ke lauk kia tadi, nya aku temu ke indu tu. Ku Jali wai sambil ngengkah ke raga iya lalu mai bini iya duduk ba dapur dia. Bala sigi udah penuh au ngamat agi bilik kia deka meda indu ke dibai Jali. Tang bela nadai memunyi laban deka ninga nama ti keterang jali. Apu, endai wat, sapa indu tu? Dini dep temu enggau iya wat? Lapa enggau iya wat? Nama utai ke nyadi ba iya? Pia ku indai jali. Nyu nanya penanya enda putus-putus nanya anak iya jali. Akai di indai mayuh amai ku utai tanya di nya. Siti ni ka saut aku tu indai, ku jali. Nanya indai iya baru. Nyadi apai Jali tadi nyu rangap-rangap ninga bini iya ke nanya Jali. Nyu meh sedekan asap insap dun ruku. Tudah apai ne tadi wai. Balat gedi indai wat. Nanya anak nyu munyi ke burung semalau nyu bejurut utai ke tanya. Nama anak nemu nyaut nanya utai seleka-seleka pia? Ku apai Jali. Muchau ninga bini iya nanya Jali nyenda nemu ngetu-ngetu. Aku tu tadi begiga ke lauk. Benung aku begiga ke lauk, nya aku tetemu ke iya tu. Nyadi iya tu tadi nang sigi sulu aku ngelama tu meh indai. Iya tu tadi ari menua sepiak nyin, ari rumah panjai ili nyin. Pia ku Jali ngelimpang ke indai jaku iya ngagai ke indai enggau apai iya meh utai tanya. Laban ke menua sida nya bisi menua bukai-bukai sepiak-sepiak din tuai peka nya ke nya tadi. Ka nya ulih orang ngayap kini peka nya ami sida dia nemu deh enda mayuh tai sangka enda mayuh tai tanya baka nya ke nya. Iya orang kelia ku pama ngayap selalu mai indu pulai lalu nyadi ke bini ke nya ke nya tadi. Ooh enti nya manah meh nyigat ku apai iya. Nai meda deh ngelama tu nadai kala madah kami dua indai deh. Ku apai iya ga. Enggai madah dulu apai. Enggai ku utai nyuna nyadi. Iya baka tu nyamai apai. Iya ka lalu bai. Pia ku Jali wai. Au manah menyedum wat nuan ga nyu deh bisi sulu. Sigi maya iya ga umur nuan tu sigi alai bebini. Nyadi endu sapa ke nama nuan deh endu? Ku indai Jali wai nanya. Emm aku tu. Sigi nadai nama bukai bu aya indai enggau apai ku ngangau ke ku tu endu kunti. Pia ku endu senang wai ngelalai ke nama iya. Au manah meh nya endu nuan ke nyuka nyerak kami sebilik. Enggai enda enggai seduai ti atau enda diterang ka aku malam tu lagi. Ambi ke orang enda mayuh jaku ambi ke kami kitai serumah. Nemu magang-magang nuan tu udah nyadi bini anak kami, anak kami duai. Kati baka setuju di endu, nyanggup di endu, ku indai iya. Au indai, anang irau deh. Pama aku tu nyudah nama kediri ke bilik tu, reti iya aku setuju jadi enggau anak kita. Aku nguai kitu. Ku enu kunti. Kati ke deh wat. Nyanggup ke jadi enggau iya wat. Ku indai iya nanya. Aku nadai bantah bukai indai. Tu gindu sigi dipilih aku tu meh ambi ku ke bini. Enti malam lagi uhh seduai da apai deka nerang ke mih duai. Nadai meh nya salah aku enggau iya nang sigi udah mutus jaku jadi melaki bini, pia ku Jali. Nama malam nya tuai rumah. Au lalu ngesah ke seduai iya jadi melaki bini. Nyau dep pandak kitai jerita bisi ngendiga taun meh udah nya tadi dia nendu sena ke jadi enggau jali pemalu betubuh bisi. Iya tadi tak ngasai ke lain mual mual au ka mutah mutah nyawa iya pan lalu ngiga seram. Iya madah ngagai Jali, Sulu, nama nyawa aku tu tak tetenguk deka makai babi kampung, ku bini iya madah ngagai laki iya wai. Ooh enti pia anang irau deh, legi mah aku mai bakih dundang keli enggau libang ke empumpung kin ngiga babi ke nuan Sulu asi. Ditu dulu nuan nganti, nadai nya lama deh, ku Jali nyaut bini iya. Au nyadi pagi nya Jali pan lalu mai sida tiga bakih ke empumpung kin begiga ke babi. Bulih amai weh. Au. Nyau siku-siku sida nya babi ti empat iku babi dulih sida iya bai pulai. Laban nama? Laban madi endu sena tu tadi au nulung sida iya empat ngiga babi. Tudah madi sida iya tiga tu bangat lelengau du ke sena wai nya meh sida iya tiga sigi nganti sena datai sena pulai. Tang seninjik bendar. Sena tu tadi udah ngelanggar penti pemali kena tau dasuh gaga indai iya. Nya malai bala madi tadi nulung sida iya empat tu ngiga babi nya. Au gaga ke enda lama da agi madi sida iya pulai baka nya ka nya tadi wai. Indai jali enggau apai jali pan gaga amai meda menantu seduai betubuh bisi. Au mulut mua dipetampak dipeda tampak amai gaga ketawa tuchum tang dalam ati endu sena pedih samai sereta tusah ati laban iya udah ngelanggar janji. Iya tadi enda ulih beranak ke batang bendar iya enda tau beranak. Tang kati ku enggau iya ga bebini eh iya ga belaki sigi nya meh atur iya. Tambah mega iya ke agi belala begulai enggau laki iya empu. Enda berasai. Au semilan bulan dia mendu sena penalu beranak. Ribut bepuput nangka pemalam alat iya wai. Guntur ba langit din tempur ja kilat wai nyu panchar ari langit din. Ngiga ini manang ke nemu betekan au ngintu endu sena tadi tauka endu kunti tadi ke ngada ka anak iya ambi ke nyadi bidan. Apai Jali enggau Jali. Ke duduk teruai din sambil nginsap bela sama alit ati meda utai nyelai menyadi baka nya. Sera serumah baka nya mega au nadai kala meda guntur kudi hari malam alat nya. Sereta anak endu sena tadi udah pansut au dia meh endu sena tauka endu kunti tadi panduai lalu terebai. Terebai ketawa ngelingi rumah panjai sida iya. Ngelawa nuju jali enggau sabak-sabak. Ambai asi. Naka tu aja meh tua begulai sayau. Nyin sida ka udah datai deka ngambi aku pulai. Jaga manah anak tua si. Anang diberai anang disinu ati tinggal aku nadai. Enti ti bebini baru giga mindu ke ulih nerima anak tua sereta ulih ngibun kita enggau manah. Madah agi indai enggau apai di aku mupuk dulu minta ampun. Enti enti pengelama tua begulai sebilik enggau kita aku bisi salah jai jaku minta ampun. Ku endo ku enti senawai au merap laki iya lalu nyium kuyu laki iya lalu terebai. Sida iya serumah enti laban utai nya nyadi kelalu jampat. Nyu nadai tepansut ke jaku. Ka ngelari kediri nadai sempat laban endo kunti nya nadai da rumah dia agi. Nyu din iya udah puting setak au ba atas perabung din. Madik iya ti iku tadi gaga amai ketawa lekik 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 nyambut penatai bini eh madik sena. Sena tadi nyu nyabak wai lekai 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 nyabak didinga sida iya. Enu jalai eh keti menya igat tauka wat jali ne tadi wai. Ambis mati iya kelalu sinu nadai takut agi meda bini iya nyu bebali nyadi indu telanjing baru. Sida serumah ne tadi ruai ne tadi laban ke penuh laban gaga deka nyambut meda anak jali enggau anu kunti nyau separ lari mulai kediri ke bilik kin. Semina tinggal bala bidan ke dalam bilik sida jali nya aja meh agi tinggal. Jali enggau apai iya mengkang duduk di ruai. Apai iya taja pan takut ngagai ninggal ke anak iya ngagai ke sida empai iku nya lagi nikal baru ngambi anak iya ba kenyah. Emm pengudah endo senang ngan tadi ninggal ke rumah panjai sida iya dia pan hari lalu bebali manah baru. Ribut kudi kilat nadai agi tang meh bulan terang manchar ari langit nyin nyu sunyi rumah sida iya wai. Mina. Dibegau ke enggau nyawa anak jali ke rengik-rengik nyabak ke baru ada tadi. Pandak kitai cherita. Tujuh taun ke udah belalu utai tu udah nyadi. Dia deh jali jadi ngendu mena anak tu rumah sida iya mena tu sigi lama udah ka ke jali. Tang jali tu nadai nemu diri. Ketegal sayau ke jali dia mendu mena tu sanggup nganti iya wai. Serebak meh sida itu tadi tak nya meh tadi laban ke meda jali tu udah bebini suba baka nya ke iya. Bisi ngedua taun seduai udah jadi disabung jadi melaki bini endu sena tu nama ke bilik sida jali ke iya. Au pia mega endu sena betubuh bisi. Lalu beranak pengidup jali mega nyu berinsur manah. Iya nya tadi ulih tetemu ngiga penganti bini iya dalam ati iya. Taja pendu sena tu udah ngelengka ninggal ke jali tujuh taun ke udah tang nadai kala datai agi ngundang iya dalam mimpi nyenguk seduai menyanak. Enda meh kitai nemu nangka nadai baka nya agi duai nadai kala nyenguk nadai kala buya buya ke nya duai kitai mega enda nemu antu duai. Pia mega sida serumah nadai ingat ke utai ke nyadi nya agi. Pengidup sida iya mega baka selama tu betanam. Bumai berikan. Pia mega enti maya jali tu enggau bala bakih iya kampung puang kin nadai kala puang. Berikan bulih ikan, ngasu bulih babi bulih munsang bulih kera sigi bulih. Nya meh tadi engka hari nya kini bini iya sena mantu pengidup iya tu ai. Bumai padi seraya sema jaku nalah empa. Nyu. Sapa ke bisi ke keti nya sapa ke nadai nadai mentu padi taun nya chukup dibagi ngagi sida ke bukai engka pemulih padi sida jali sebilik bilik. Nyadi anak jali enggau endu sena tu suba ke laki lalu diberi nama Bujang Entali. Tubuh tegap iya ga berani baka jejali. Taja pan ukai anak amai mena enggau jali tang mena chukup siru ngibun Entali. Pengasih enggau penyayau iya nadai bebelah bagi nyadi anak mena enggau jali dua iku. Siku indu ketuai benama Dara Menti lalu uhh siku da agi Bujang Entali. Lalu siku da agi ke indu ke diberi nama Bunsu Dara Manyi. Begulai manah meh sida iya menyadi tiga iku nadai bedengki pangan diri. Dia maya umur jali nyau manggai 95 taun dia dijali pan ngejang pegi. pulai ke Batang Mandai. Maya iya ke mati, sida iya ngibun pemati niang Jali tu, sida iya bisi ninga bunyi indu weh nyabak ketawa pendai din engka nya nyambut penatai Jali. Tang nadai orang nemu, semina Jali aja nemu. Jali ke mati nya tadi pan pulai enggau bini iya enu sena ke menua sida yakin. Gaga amai wai indai sena meda au laki iya pulai. Begulai enggau iya. Begulai enggau anak ke nama Sena tadi. Nyadi bala anak uchu ichit sereta wit jali meruan diau ba menua baka selama. Nadai utai nangkul, nadai utai nanggul gerai baka ngelama tu. Pia mega tudah endo menda iya nya indai menti agi regas taja umur iya udah manggai 90 taun wai. Ke nya ke cherita kitai tadi wai dikarang endo menti eh endo menti ga endo uhh. Madi kitai Patricia Ita tu tadi tu ai au bekaul enggau jali ti ke jadi enggau indu antu telanjing au da nya tadi bulih anak siku. Tang manah amai au indu antu nya tadi niang bini iya niang meh nya tadi ke udah mati nyadi antu tu ai selalu mantu pengidup sida iya. Bumai berikan bepadi tadi au ngasu nya ke pemanah iya tadi. Nyadi enda berasai cherita kitai ambis. Cherita kitai penda datai ba pengujung ambis wai. Ui panjai cherita kitai sekali tu ne wai. Bala nya tadi suah mai komen uji beri panjai agi beri panjai agi cherita kitai belala amai ninga nya pandak ku kita. Anya iya udah panjai nya lapa deh aku tu tadi nadai entu ulih bejaku lama agi weh. Nyu rapas rapas nyawa tu pama sepi aku sejam bejaku nadai ngetu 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 au. Minyak injin tu ka ambis metu asai ka aku nyu rangkai beterekung tu. Nadai entu ka nyadi sebut agi leka cherita nya tadi tu ai. Lengka ku naka tu dulu kenang kitai ke sekali tu bekaul enggau cherita andu ne tadi au nya aja ari aku. Terima kasih agi kita ke selalu support aku nulih malas komen kita mina aku selalu like komen kita reti aku udah macha. Terima kasih ke udah meli baju ke bedau meli tau meli diatu booking dulu au. Ngajar aku keep support this channel ngajar aku nya penyari pengulih bau nya pengari tauka nasi pengeraja ngena ninga semua siga semak lalu jaga pengerai diri.